วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องเกี่ยวกับความเป็นมาของที่มาของปัจจัย4หรือว่ายารักษาโรคที่มาของยารักษาโรคนะครับก็คือความเจ็บป่วยคนอังกฤษใช้คำว่า illness ค่ะ ill แปลว่าป่วยนะคะเติม ness เข้าไปจากคำคุณศัพท์ก็มาเป็นคำนามในทันใดเหมือนมนุษย์ไฟฟ้าสีชมพูแปลงร่างและสาเหตุของความเจ็บป่วยนะครับก็คือสุขภาพที่ไม่ดีสุขภาพคำนี้คนอังกฤษก็ใช้คำว่า health สุขภาพทำไมต้องมีตัวนี้ด้วยคะ th เนี่ย th ออกเสียงยากใช่ไหมเสียงยากนะเหมือนกับคนอังกฤษจะออกเสียงไม่คำจริงฝรั่งเท่านั้นนะออกเสียงงองูไม่ได้เหมือนกันเพราะพยัญชนะของเรามีงองูของเขามี th ตัวเนี้ยไม่เหมือนกันครับเราไม่มี th เขาไม่มีงองูเขาพูดไม่ได้นะถ้าเป็นพยัญชนะต้นนะครับใช่แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคำสะกดจะพูดได้นะตัวสะกดพูดได้เลยเป็นตัวสะกดอย่างเช่นคำว่า song wing band อย่างนี้ได้แต่ว่าถ้าให้ฝรั่งพูดว่าเงาะโรงเรียนเนี่ยพูดไม่ได้อันนั้นคือพยัญชนะต้นนะครับจะเป็นเนาะจะพูดเป็นนะเป็นเนาะความสวยงามจะเป็นความสวยงามพูดไม่ได้เป็นนอนหนูกันไปสมมติเลยนะฮะที่ทำนานนะเนื้อง่าราคาแพงพูดเนื้อนาราคาแพงว้าสาเหตุคือว่าพยัญชนะตัวนี้ไม่มีในภาษาเขานั่นเองแต่ว่าเราก็ไม่มี th เหมือนกันนะคะเนี่ยเรายังออกเสียงได้เลยอันนี้เรียนให้ทราบว่าคนไทยเนี่ยนะครับ พูดได้ทุกภาษาเลยเพราะลิ้นคนไทยนี่อ่อนที่สุดในโลกเลยนะครับ เวลาเรามีไข้นะครับคนอังกฤษใช้คำว่า temperature แต่ว่าเราคนไทยมักจะพูดคำว่า temperature นะคะที่แปลว่าอุณหภูมิyou've got a temperature คุณมีไข้เธอมีไข้อันนี้เป็นไข้แบบอังกฤษนะคะถ้าเกิดว่าเป็นอเมริกันเนี่ยศัพท์เขาจะใช้คำว่า fever you've got a fever นะครับจนตอนหลังนี่กลายเป็นคำในแฟชั่นนะครับที่ใช้เวลาเราคลั่งไคล้ศิลปินกรี๊ดกราดอะไรอย่างเงี้ยนะ birds fever moss fever toes fever ยาบัสแน่น้องปู fever บางแต่ว่าไม่เคยได้ยินคำว่าอะไรนะคะ temperature bird temperature moss temperature ไม่ไหวมั้งมันยาวไปไอ้ธรรมเนียมกรีดกราดพวกนี้มันจะมาจากคนอเมริกันนะครับคนอังกฤษก็เลยไม่มีคำนี้กันเท่าไหร่นะครับแล้วก็คนอังกฤษก็จะไม่ปฏิบัติตัวอย่างนั้นด้วยกรีดอะไรเงี้ยยกแขนขวาพร้อมกันเลยมือไม่ทำจะเรียกว่าสำรวมก็ได้หรือว่าดิ่งก็ได้นะคะคงจะกลัวเสียมาดผู้ดีเป็นอย่างนั้นครับนิดนึงนะครับคำว่า ill คำนี้นะครับอย่าไปปนกับคำว่า sick เด็ดขาดค่ะถ้าเกิดว่า ill นี่นะคะจะใช้ในกรณีที่มีอาการไข้ตัวร้อนไข้ขึ้นสูงอย่างนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น sick นี่จะใช้ในกรณีที่ไม่สบายตัวใช่คลื่นไส้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ sea sick นะเมาคลื่นไส้เมาทะเล home sick เมาบ้านคลื่นไส้บ้านไม่อยากอยู่ไม่ใช่นะเขาเรียกว่าคิดถึงบ้านกลายเป็นงั้นไม่สบายเพราะว่าบ้านอะไรอย่างงี้ไงต้องเคยได้ยินเพลงนี้คิดถึงบ้านแล้วฝรั่งร้องไงHome sick ไลฟ์ไหมคะไปดูเดวิดเควินและนาตาลีกันนะครับ Hello there Hi Hello Hi Today we talk about health and illness We look at what to say if you're feeling ill and how to give advice to other people when they're feeling ill When you're ill you may feel pain You may feel pain here in your head Ooh I have a headache Or here in your throat. I've got a sore throat. And I've got a temperature. I've got a temperature. This is a thermometer. You use it to check your temperature. Normal body temperature is 36.9 Celsius. If it's more than that, we say, I've got a temperature. And in the States, we often say, I have a fever. At Julia Marsh's flat, there's someone with a very high temperature. Good morning, Julia. Hello, James. Good morning, James.
What are you doing here? Aren't you going back to Germany today? He isn't very well. What's the matter with you? I don't know. I have A sore throat. Yes, I have a sore throat and a headache. I feel awful. Have you got a temperature? What do you mean? Are you very hot? Do you have a high temperature? Oh, yes, I think so. I think you've got flu. You ought to see a doctor as soon as possible. Here in England? I don't know. I think you should go back to your hotel and you should call a doctor. But I have to be back in Germany tomorrow. Carl, you're ill. I think you ought to stay here for a few days. What do you think, James? No, Julia. He must do what he wants to do. Carl, if I were you, I'd go home tomorrow. I have a sore throat. I have, or I've got. I've got a sore throat. You should call a doctor. Should. It's the right thing to do. You ought to stay here. Ought to. It's the same as should. If I were you, I'd go home. If I were you. Of course, James is not Carl. It's a way of giving advice. It's what James would do if he were in Carl's situation. I will I shall อันนี้คงทราบกันแล้วนะครับ ฉันจะต้อง I will ฉันว่าจะ I shall will นี่จะดูมุ่งมั่นมาดมั่นกว่า shall นะคะ แล้วก็มี I should อันนี้ฉันควรจะนะครับ แต่มันดันมี I ought to อีกอันหนึ่งนะอันนี้ ก็ควรจะเหมือนกันนะฮะ จะถามว่าแตกต่างกันอย่างไรระหว่าง should กับ ought to เนี่ย แทบใช้แทนกันได้ในหลายกรณีนะครับ เพียงแต่ว่า ought to นี่ว่าความพลิกแพลงมันจะน้อยกว่า should บ้างค่ะใช่ปะ should I do that เป็นคำถามก็ควรจะถามว่า should I do that มากกว่าที่จะถามว่า ought I to do that ไม่ค่อยคุ้นหรือว่า did you ought to do that ก็มีแต่ว่ามากับไม่นิยมอีกหรือว่าถ้าจะเป็นภาคปฏิเสธนะคะก็จะเป็น you shouldn't do that อันนี้ได้ยินบ่อยนะก็มีแต่ว่าถ้าถามว่า you ought not to do that ถามว่าได้ยินบ่อยไหมไม่ค่อยได้ยินเห็นไหมบางคำก็มีไว้ใช้น้อยนิดเดียวนะคะแต่ว่าเราก็ควรจะศึกษาเอาไว้เพื่อที่จะใช้สลับกันในประโยคสนทนาดีกว่าเพื่อที่จะเกิดรสชาติมากขึ้น1ล่ะ2ก็คือไม่หมดมุกเร็ว10 นาทีหมดละคือรู้ศัพท์หลายๆคำนะครับจะได้พูดได้ยืดยาวไม่วนที่เดิมไม่งั้นเดี๋ยวเกิดอยู่ๆหมดมุกกลับไปที่เดิมเริ่มต้นใหม่ภาวะอยู่อีกมันจะสงสัยนะฮะเขาจะมองคุยมาป่านนี้มาถามอะไรฮะ What would you do if someone gave you £1 million? I'd spend it. You'd spend it? Yes. I'd save it. You'd save it? Yes. What would you do if someone gave you £1 million? I'd give it away. You'd give it away? Yes. £1 million? I'll spend it. How much for your beans? £1 million exactly. And I'll give it away. Thanks. And I'll save it. Oh. What would you do if someone gave you £1 million? What would you do if someone gave you £1 million? I'd spend it. I would spend it. I'd spend it.
would you do if someone gave you £1 million or $1 million? Oh, if somebody gave me $1 million, I'd contribute 1/10 to my church. I'd do that. And the rest I'd use to pay off my bills and spread around my family. I would buy a very nice house somewhere hot and have a very large studio and a boat. I would spend some of it right away, and I would put some away for later, and I would give some to my children for their future. Oh, I'd pay for my wedding. I'd go shopping and buy clothes. I'd retire. I'm afraid I can't speak good English. ดิฉันเกรงว่าดิฉันจะพูดอังกฤษไม่ได้ดี อย่างนั้น ฟัง นะครับ ดูสุภาพนะคะ คือเราใช้คำว่า afraid คำนี้นะครับมาใส่ในประโยคเพื่อให้ดูเหมือนว่ารักษาไมตรีจิตอะไรประเภทนั้น มาใส่ในการสนทนา โดยเฉพาะในประเทศที่เกรงใจเก่งๆอย่างประเทศไทยนี่ควรจะศึกษาไว้เหมือนกันนะคะ ใช่มันคำว่าเกรงว่าอยู่แล้วนะ เกรงว่า ใช่โดยปกติแล้วคนหัดพูดใหม่ๆนี่ก็จะไม่เสียเวลากับเรื่องพวกนี้คือไม่เอาศัพท์ฟุ่มเฟือยเฟอร์นิเจอร์พวกนี้มาใช้มากก็จะพูดตรงๆใช่ไหม I can't speak good English ก็ไม่ต้องว่า I'm afraid อะไรไม่ต้องมาอะไรกัน แต่ว่าคนอเมริกันก็เหมือนกันนะพี่ตู้คนอเมริกันเนี่ยมักจะไม่ค่อยเอาคำเหล่านี้มาใส่ในบทสนทนาสักเท่าไหร่อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นชนชาติที่ต้องสู้ก็เลยตรงไปตรงมามั้งคะไม่เป็นชนชาติที่ไม่เกรงว่าไงฮะไม่กลัวอย่างนั้นเป็นต้นนะครับแล้วเป็นคนชาติซึ่งไม่ค่อยมีเฟอร์นิเจอร์จะไม่ปรุงแต่งอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเอาใจความสำคัญนะฮะเพราะว่าคำนี้เนี่ยจริงๆมันแปลตรงๆเลยว่ากลัวถ้าคนอเมริกันไม่ขี้ขลาดก็จะไม่มี afraid เนี่ยคนอังกฤษก็จะบอกชัดว่ามันแปลมาจากคำว่า frightening of ก็คือกลัวแต่ว่า afraid นี่จะนิ่มกว่านะฮะจะแปลได้ว่าเกรงว่าดีกว่านะฮะจะแปลได้ว่าเกรงว่าเหมือนกับว่าเราให้เกียรติผู้ที่เราพูดด้วยนั่นเองไม่เหมือนความหมายของคำว่า afraid ในกรณีที่แปลว่ากลัวนะครับอันนั้นคือกลัวเลยกลัวอะไรก็ว่าไป afraid of อะไรก็ว่าไป I am afraid of meeting ฝรั่งฉันกลัวเลยนะที่จะเจอฝรั่งอย่างนี้นะครับสองความหมายนะครับความจริงก็ใกล้เคียงกันแต่ว่าใช้ให้มันปรุงแต่งขึ้นไปนิดเมื่อไปนำหน้าประโยคขึ้นมาก็เกิดความหมายใหม่ว่าเกรงว่า I'm afraid ไม่ต้อง of If you were ill when you were in another country, would you go back home immediately? That's what Carl Schiller wants to do, but Julia has other ideas. Don't argue, Carl. I'm taking you to see my doctor now. No, I don't want to do that. Why not? What are you worried about? I don't like doctors. What do you mean you don't like doctors? Well, actually, I'm afraid of them. What? It's true. I'm frightened of going to the doctors. I understand. I'm the same. Oh, come on, both of you. Don't be so silly. Listen, it's all right. I feel much better now. I think I should go back to Germany and have a rest for a couple of days, then I'll be fine, really. Okay, if that's what you want to do. Thank you for all your help, both of you. You've been very kind. Don't mention it. I hope you feel better soon. Thank you. I'll call you next week about advertising the new computer. Good. Okay, I'll show you out. Thank you. Bye-bye. Carl said he didn't want to go to the doctors, and he said it in two different ways. I'm afraid of doctors. Afraid. I'm frightened of going to the doctors. Frightened. Some people are afraid of going to the doctors, and a lot of people are very frightened of going to the dentists. Mubarak Samji is a dentist in England. Are people frightened of going to see him? People are, even in this day and age, frightened of going to the dentist, and it is generally because they've had a bad experience in the past. In the 6th.
5, 4, and if a patient turned up who was very frightened, you would have to go through the various stages. First of all, I would try doing treatment with just a local anesthetic. But because people are frightened of needles, I would ask them to take a tranquilizer by mouth, which in most cases makes them feel a little better. But you do also get patients who are beyond that, and for them they would have to have a tranquilizer administered in their vein. And you unfortunately also get the final category of patient who will need to actually be put out completely by means of a general anesthetic. If you're frightened of going to the dentist's, you should look after your teeth. What advice does Mr. Samji give about that? The advice varies according to age group. The advice that I would give to young children is that they should not eat too many sweets, and they should regularly clean their teeth by brushing, especially last thing at night. Do you eat a lot of sweets? Only on Saturdays. Well, that's good. So not so many. No. That's ever so important. You should eat as few as possible, because it's sweets that give you holes in your teeth. All righty. Yes. And how about brushing? How often do you brush your teeth? In the mornings and sometimes in the evenings. Excellent. Brushing in the evening is ever so important. You should brush every evening before bedtime. And remember not to eat anything straight after you've brushed your teeth. All right. For adults, the main advice is on the prevention of gum disease, in addition to the prevention of decay. And it is for that reason that adults should clean carefully in between their teeth, again, especially at night. Remember about how you ought to floss to prevent gum disease. Right. Generally speaking, no sign of decay, so you're obviously being careful about sugars. Trying to, yeah. And as far as those wisdom teeth are concerned, make sure you get your brush right to the back there. Keep that gum nice and tidy. ได้ทั้งความรู้นะครับศัพท์แสงสำนวนวิธีการใช้ที่มาอะไรของคำต่างๆมันล้วนไว้ใช้ในการสนทนาที่ว่าด้วยเรื่องของสุขภาพและความเจ็บป่วยคือ health and illness นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ควรจะศึกษาเอาไว้นะคะเอาไว้เพราะว่าวงสนทนาทั่วๆไปนะเพราะว่าหนีไม่พ้นเรื่องนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นไทยเป็นจีนเป็นฝรั่งก็ตามทีสุขภาพเป็นสิ่งที่ทุกคนย่อมสนใจตราบเท่าที่เป็นคนนะครับไทยวัฒนาพนิชและ BBC นะครับยินดีที่จะให้หัวข้อสำคัญเหล่านี้ไว้เป็นเพื่อวิทยาทานในการศึกษาเรื่องภาษาและไว้ใช้ในสังคมด้วยเสมอครับค่ะหรือว่าจะไปสอบเคมบริดจ์ก็มองการไกลไม่แพ้กันนะคะนี่อ่ะไปดูเดวิดเควินแล้วก็นาตาลีนะคะว่าวันนี้จะมีอะไรมาตลกปิดท้ายหรือเปล่านั่นจะเป็นตลกอะไรได้ทุกวันนะคุณเควินนี่เป็นซูเปอร์แมนหรือไงฮะหรืออาจจะใช่ก็ได้ Mubarak Samji, a very friendly dentist. When was the last time you went to the dentist's, David? I never go to the dentist. My teeth are perfect. Ow! I think you ought to see a dentist. Oh, no, my teeth are fine. Goodbye. Goodbye. Goodbye.